Ranger. Srđo, vidi ovo! Srđo, pogledaj sad! Kolega, si živ? Invited to session. Jel ti došao neki email? Sad ću da ti nabijem majku. Jebem ti, mater! Molim, ubio smo odjednom. Ajde da te invajtam, izvini. Izvini, rekao sam. Sam da vidim nešto na tom konju. Daj da ga pokrademo, čekaj, ja ću. Jebem se. Pazi kolega, gdje ideš? Može. Kad dođi, ajde. Ubili su me. Molim? Pregazili su me, ja znam. Nemamo stamine izaći. Gotovo je. Eno, udavi se. Kako ga nismo mogli steći? Ne mogu vjerovati. Udavli. Bio sam ga. Koga sam bio, konja? Ne, konja. I konj. Molim, šta ideš? Svojim konjem idem da vidim. Jo, Čo si? hoć krepati. Daj. Uspio Ček sam. da uzmem stamen. Na crticu. Ne serije se popeo. Ja znam. Olaj, dolaz po mene. Silaz, proda, pička ti materna. Mogu cela papir s tobom? Pa ne mogu. Kako ne možeš? Aj, znaš. Lakše sam ovako. Jel mi moramo tamo? Mi smo na ostrvu. Koje monstrumu? Čujem ga. I ovi ti gdje su oni se spavnali. What the fuck je on pliva? Hamzat! Ne! Habib! Uju! Pa što se nis branio? Bome stićemo, a? Lagano. Hoću kurac stići. Balim, A? što je bilo? Što je bilo? Sold konje, to šta je bilo? Bro, majstore! Vidiš, crveno ovo? Možemo... Imam neprijatelje. Oj, šta bi? Če ne prijatelje? Ute kus! Ujebem ti sunce. Šta bi? Allah. Ko gađa letom? Nina. Ti, Castle Cotton, ala. Okej. Ipak mogu ti dila debi. Ja se izvinjavam. Howdy. Mali pičetinu u gradu, vidiš čega? Ala, doštam kod kružnog toka, ima jebeni kružni tok. Kakav kružni tok? Čekaj, kolega, nije... Ti mene zajebavaš da nisu ovo ti, sve? A, ja me jebeš. Ja sam mislio da si to ti. Nego, šta ima se konja, brate. Me se sjebuo. Nije. Idemo da te na ražan stavio. Ne sam vidiš ovdje, ovi odgajaju kao svinja, a ti šta uradi od svinje? Smota je, druže. Ome ovi mogu da ga vide. Ma ja uzela
svinju, budalo, te ponezgam ovo. Zvon. Jao, ne, wanted sam, jesi ti wanted? Nisam ja wanted ništa. Oh, don't do this. Don't do this, a? Daj da te ja pick-upam. Daj da te ja pick-upam. Kolega, gdje ćemo sa njim? Može od... A zato ide kad te policija, pa se ti sad jeb. Nema prema meni ništa. Allah, ovim putem nismo prolazili. Nismo, pa nismo mi mnogo Kako je lijepa ova zgrada. Jebem ti mater, zabio sam se stupili. Koliko put zakruta jebo? Eno, To zaglavio. zašto sam udario u... Jebem ti koruz pečeni. A jebo te! Jedva, Stronger. I always come back. kam. Hoćemo mi... Moram se ovako držat, ne mogu skočiti. Ajde! Ne! Ti ćeš mi, ajde. To, kolega, da uzmi ti popi nešto. Neka, meni je ovo dobro. Kako je danas lijepi sunčan dan. Te dospije ovo, nema više. Šta reći? Šta ti? Ne. Mogu spojiti sve. Alo! Vidi tuči, gledaj tuči. Ajmo, momci, ajmo! Ajmo, momci, opa! Kabib. Opa! Opišaj se. Da se ja pomjerim da me ne opališ. Upište se, momci. Kakav bim. Dobra, nema šta, svaka čast kolega moj, ja mu uzmi pivo. Šta je bilo ti? Šta reći? Ti mamu jebe. Ome. Moj kolega, poti se. Ajmo. You're going. Oh! Ova, on te nabija. Jesi ušao? Gdje si ti kolega? Gdje sam? Ti unutra? Jesam. Šta si ti pobio sve izašao, jel? Pa jebi ga, ne znam šta. Oooo, možda ima ne. Možda možemo da bacamo neki disk. Habib! Šta da? Gdje da vidim imao šta Zašto para? boli ljude kurac, ne razumijem. Jel te vidiš ovo? Mamu ti jebem. You crazy? I'm a peaceable man. Pusti ga, pusti. I'll just go, okay? Ja tebe bijem. Ti mate jebem. Tako. Ajm kolega. Kad te teklam pička. Mamu ti jebem, dolaz vam. Brate, on mene ubiji. Pička je ti no jedna. We gonna celebrate all Ti jebe, mater, više ti krencaj! Pička ti mater, debam. Hello. That's the line. Jesus, come on. You're not gonna let some little boys die because of some Staffordshire China. Pa, Between a man. nisu mi dali ništa para. Tako da, s obzirom da nisu, jebi ga. Šta Da misli? ste pandli šta para ja bi uzeo. Dishonorable choice. Misli ovako da ću ga I didn't realize you were Ne. cold-blooded killers. Ne. Daj pusti, ovo će biti baš lepo za gledanje. Oh my god. Mome? Bog me. Ode voz. Ti njega. Ujebim ti kruh.
Je pao to. A majmučine, brate. For a card. Da ja vam. Jebem ti sunce u pišku. Ne možemo kontrolizati. Što kurac? Pičku. Jebote, Tito. Šta je bilo sad? Moju vodu. Šta s meni bio? Nisam ni vidio. Pas treba koji idemo oko. Jebote. Ujebim ti. Izvin kolega, nisam htio. Nemoj jebote, stani. Any regrets? Živio se Boris. Boris isto koji je, gle ga. Pa to nije bilo teško. Idem čovjek to nastavlja. Znaš kad je zalago. Ovo sam s konjem. Jel' ovo tvoj konj se hoće paket gore? Isto dobro bilo. Tamo na vazduh skočio. Ubijanja, jel' tako? Jebote, svoju mater. Kur. Jedino ovaj ostaje. On nije sjedlo. Svog konja svog. Evo ih, ovdje su konje, bajda. Nisu, pali su konje. Jesu, ba. Domče. Eri. Neka svaka čast, kolega. Sad sam samo... Ajmo mi dalje, hoćemo vamo u brdo. Gdje ćeš gore i... Ujebem ti! Klisam ovdje jebote, nema smisla. Još kolega! Pa pjež. Znaš kako sam ga ugladio, znači... Hao. Ne može mi konj gore više. Dobro je, može. Što se radi? Čekaj, aj vamo. Što si? Pored tebe. A znaš ti... Sad. Nije tebi ništa, aj. Ne vidim, jel to taj... Nemoj da se reši, dao sam ti stimulant. Glasam. Znači da sam malo probudaš u snijegu, kolega. Ne! Ima vam. Nema. Jo, ja sam u uvodu. Ima. Jebo ti konj mater, kako mi pička uvač. Pička ti materna. Ustaj! Bježi! Jo. To je to. Moj ti, medjede. Ono zvamo mamu ti jebe. Kaj sunce, bi što uradio čovjeka? Molim. Što trči sad se? Dobro, izvoli. ¿Qué carajos? Izvini. What are you doing? Habib. Tumanapović. Nurmagomedov. Ništa.
Ima staminu ko Miroslav, jebote. Nemoj se radi, pričak u mini. Isto ko onaj igrok. Pričak u mini. Dobro, on ima stav... Šta bi? Nastao da ti magaras. Pa će nestane. Ja ništa šta ne vidim. Imaju ti se kući. Ko je onaj tamo? Mogu smo pao. Pa to je onaj neki zajebote, on niti on pali. Čekaj da nahranim svoga konju. Namučio se java. A što neće, da zna, šta su uradio? It suits you. Maybe that's everything. And maybe it's the right way to be. You seem to live by your own Šta za kući? and the marshal. Jebim ti mamu u pičku, pa kako to skrećeš? Side of this. Uviše me kolega. Živi. Jo, dolazi iz prida. Jo. Čekaj, ne opkole. Jo, kod tebe kolega. Pao sam dole! Vidi. Jebem ti mater. Jesi ovo krutio. Sam, pensi gore! Odozgo! Vidio me budale! Jo, kolega su me. Mamo, što ti jebem. Čijem dole. Ono kako prvo. O, mamu ti jebe! Nije gotovo. Dole. Evo sam. Jo. Gotov je. Bravo kolega! Ali si živ ili mrtav? Damn you! No! God damn you, Teddy Brown! Oho. Hello, Mrs. Leclerc. Who killed my husband? Samo želim da uhvatim ono što želim Man's da got to uzmem. stand up for himself. Šta ti mene guraš, majmunčina? Your choice. Treba mi arrows i treba mi ovo. We'll burn you with the rest of Soja. Zašto me guraš? Zašto me napadaš? Jesam te pipno možda? Te pipno možda? Hoćeš da te Habibi Hoćeš da Habibi izvršim na tebi? Kako mi odu za noge, čujem. What the fuck? Ujebem ti, mamu udari me tvoj konj! Okay then. Radiš tu, pička ti matara! Šta radiš tu? Mamu ti... Ja jebem... Just another corpse. Stranger. Stranger, a? Nisam mogao ništa. Brate, udario sam ga jednom i pol na Things is tebe. easier if we just play. Ajde, konjina, možeš skočiti ovo, daj. Nisam... Ne, tebe, jebem ti Sve krv. zaista. Oh my god. Potonuo jebo Mike, da nećemo mi poton sad. Aj hot. Koji kurac. Kolega... Kolega, što si sporio? Kolega imam problem. Kolega... Ne. Ja tonem kolega, umijem. Ne. Pozdravi. Ajde u pičku mater. Zašto nema energije nula? Empty! Eto ga tu jeboti on mater, slijepu.
Griefing. Dobio sam fucking opciju Aaaa! Ej, do kurac, kako sam pao. Da ti radiš, koga ti putat? Ti mamu jebim! Ajde sad naprijed. Jo! Jebem u mater, ta ti putaš, pička ti materna. Aj sad za nama. Ajmo. Vidio, zaglavio sam se, jebem ti materi konje. Evo, pritišem spacebar. Aj sad pritisni. Ala. Gle ovo momci, gle sad! Da! Sad da ga se riješim. Nisam danas skoro ništio. Ništa, evo misija od Sutra. Joj majmunčina. Aaaa, umro sam! Ero, pucaj ovog što vozi, evo. Sad ti krepu im. Je, revivaj konja. Gdje je baba? Srđo! Aaaa! Ode. Jao! Ajde, ko bježiš tamo? A jebem ispred. Moglo je zalagovati. Out while jail cell is open. Momci moramo... Aha. Ajmo. Jebote konj! Jebe mater. Sorry. Gdje su pare? Oj, pusti pištolj dole, bolan. Wow. Pička ti materna, kome se obraćaš ti tako? Ti pička materna, retardirana. Materina. Puzga ne kustane. Gledaj skoka. Nemoj skoka. Ala upade! A umro si. Dođi vam. Ja nisam tripu se sačuvao. Brate, volim! Šta? Idemo. Sad, boj. Šta bi ovo? Što se konj srušio? Čekaj, izlazim samo. Konj se srušio. Šta bi ovo? Gdje je Dejan? Ujoj! Šta je pederčina jedna? Uj, ja sam ga srušio jebote lik. Aaaa!